Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu hi lungset aum lheh jengin, ajona chan ana ngai le chun namitlhi longdoh jeng ding ahi. A film min hi Be With You, 2018 kuma release ana kibol chu ahin, athusim saoval jeh ahin boh ni kahin so in, tuni nikho ahin part 1 ana ngai u hite. Movie kipat ahin chapang khat hi akimu in, chapangpa anu hi thi ahitan, anu in adalhah jou a kon chun aman jong anu chu angaijin, akap kap jing jin, nikhat hi aman jong thusim khat hi asim tan ahi. Hiche thusim chu penguin nou khat a ahi ahin, penguin nou anu jong hin leiset a adalhah ahitan, anu in adalhah jou a kon chun aman jong anu chu angaijin, akap kap jing jin ahile, kum khat le hin anu hi khatveivei guchen laitah a teng le hin train khat hi ahin kimat jin, leiset hin ahung kumsuh jin, acha toh ahung kimuto in, phat chomkhat hi leiset a hin penguin chu anu toh chun alengkhom ji lhonin ahile, penguin jong hin kumseh ahin anu hung ding hi angah jingin, alangkhat a anu jong chun kumseh le khatveivei bou ahi jeh chun acha koma chekal chu angah jingin, hitichun hinkho amangin ahile, kum khat jong hi anu hung phat chu ahitan, nikhat hi go ajutan, penguin jong chun anu chu angah tan ahile, anu jong chu gojuh laitah chun hiche train chu ahin kimat in, acha kom chu ahungin, ahung kimuto lhonin, amani jong akipah lheh jeng lhonin, hitichun anu in penguin chu kipah tah in hinkho hi amanpi in, akicheppi in ahile, nikhat hi vacha tobang lhagao khat hi penguin anu kom chun ache in, penguin anu koma chun, gojuh kichai ding ahitan, nang jong nahungna train kimat in lang, nahung kipatna lang chu jon kit tan, kile kit tan, ahung ti tan ahile, hichea chu penguin anu chu che nom hih jongle athi ahitah jeh chun ache lou thei u ahipon, hitichun ama jong ache dingin aum tan ahile, acha penguin chun anu koma chun, henu, kum kit tengle hung kit teitei in, atin ahile, penguin anu jong chun, henge boi, kahung kit teitei ding ahi, atin, hitichun train akimat in akile kit tan ahi. Hiche penguin nu chate ni thusim hi chapangpa in jong atahsan lheh jengin, kanu hi gojuh laitah teng le hin train hin kimat intin, kei vil in, kei kom in hung tei inte, tin lung agel in ahi. Hiche thusim hi ama chamtah a akiphetdoh a asim ahipon, anu ana dam laiya anu in ana seipeh, thusim ana seipeh khat chu ana hi in ahi. Hiche chapangpa min hi Zigo ahin, apa min hi Wojin ahin, Wojin jong hi ajinun adalhah jou a kon chun akisuh tapon, ajinu ngaina in hinkho hi amangin ahi. Ajinu min hi Joya ahin, Joya in achapa Zigo thusim ana seipeh chu, achapa hin hiche penguin teni nucha thusim chu aman jong atahsan lheh jengin, kanu hi gojuh laitah tengle train in hung tei inte, tin ama hin tahsanna lentah hi aneiyin ahile, apa Wojin hin hiche anu in thusim a ana seipeh ahi ahet jeh chun aman jong achapa in hitia atahsan chu ipi ti kisei henlang, ipi ti kibol henlang hile atahsan da thei dem, tin ichan plan agon vanga chun achapa Zigo chun atahsan teitei jengin ahi. Hitichun phat ache che in ajinu thina hi lha 7 lang ache tan. Lha 7 jou a jong hin Wojin hin achapa hi angailu in alungset in natoh toh ama don hi akop in, jingkah matah tengle hin athou jin, a cycle akimat in, hitichun anatohna mun lang ajon jin, anatohna mun chu asutheng in, in lang ahung kile kit jin, in ahung lhun tengle hin achapa neh ding asutup in, hitichun school in agoi in, school in agathah jin, hitichun hinkho hi ahin mangin, achapa Zigo vang hi jingkah atho tho tengle hin amasapen a hin TV umna lang mun chu ajon in, TV a chun weather itobang ham ti bou chu agave jin ahi. Ama lunggel a hi ama hin hiche penguin teni nucha thusim chu ana tahsan lhah jeng chu ahin, hiche jeh chun chuti kihen lang, go chu hen lang, kanu hi train station in kakingah le kakipui le ti bou chu alunggel in aum in, hitichun niseh ahin anu ahung ding ahilou ahile go ajuh ding bou hi aboipi in ahi. Hiche jingkah jong chun Zigo jong school uniform akivon jou a chun apa koma chun, He pa, go hat hen lang, go ju hen lang hile kanu train a hung ding chu atin asei kit in adong kit in ahile, apa chun i i e ti hen lang hile sao ding ahi jeh chun aman jong henge henge atipeh in, chuti lou chun achapa thanopna dinga chun nanu chu go juh tengle hung ding ahi atin aseipeh in, amanin jong an ane lhon in school a dingin akigo lhon in, hitichun school in mun lang chu ahin jon lhon tan ahi. Woojin in achapa school a athah jou teng chule anatohna mun lang chu ana che jin, na atong jin, hiche anatohna ding mun ho asuhtheng jou teng chule toh chom in aboi jin ahile. Hiche lai mun a chun numei khat jong hin atongin, hiche numeinu chun Woojin hi adei chah in ahile. Alangkhat a hiche lai mun a alamkai pau, hichepa chun hiche numeinu chu adei chan ahin. Numeinu in Woojin hi adei chan ahin. Woojin hin numeinu jong imcha ding atipon, numeinu chun ahou hou jing jin, akihoupipi jin ahile. Alangkhat a alamkai pau chun athang thim in, hiche Woojin hi a eng eng in abol jin, ahouse jin ahinla. Woojin imacha ana sei ji pon, ana donbut ji pon ahi. Alangkhat a achapa Jigo jong school akikhen tan, school kikhen ahin apa in agapui tapon ahile. Ama jong school a kon chun ahung potdoh in, hotel khat na chun alut tan ahi. Hiche hotel neipa hi Woojin aloipa ahin, amin hi Cheng ahin. Cheng in jong Jigo chu ave in ahile, amaisu thip dehduh amu phat na chun, Jigo koma chun, ipi nati ham boi atin ahile, Jigo in Cheng koma chun, ahipoi ahigang jing teng le, student ho le parents ho competition khat um ding ahi atin, aseijin ahile. Cheng in Jigo koma chun, hiche a um a chu ipi boina um ham, napa kipui tangem atin ahile. Jigo in Cheng koma chun, ahipoi ahigang, hiche competition chu kilhaitetna hi ding e, kapa nahet chule atin. Apa hin natna khat hi ana nei ahin, hiche anatna a hi, aha lhai jongle, hiche anatna hi hung pungdoh ji chu ahin, chule atha aha sen jongle hung pungdoh ji chu ahin. By chance a alhai ham, tha aha sen kha ahile, anat ding ham ahilou ahile, thina chan gei ato jeng thei chu, hiche aloipa Cheng jong hin ahet jeh chun, hiche achapa Jigo koma chun, hiti chu ahi ahile, lungneo hih in, napa ahi theilou ahile, kei kum chule am, eini neibolchah ding tin, aseitan ahile. Jigo in Cheng koma chun, Hegang, nahung pan ding chu aphanai hijongle, nakeng chu ave temo, achom chom toh, nathao thao toh, ipi ti nalhai but ding ham, inop tei hon ding atin ahile. Cheng in Jigo koma chun, lungneo hih in boi, kakeng chom jongle, phut kanei hilem, uicha banga kalhai ahile, kahat jeng ding ahi, kipah tah in langa ihung kile ding ahi, atin ahile. Hiche chun Jigo chu atha anom in, anui hon in, akhut hon akibeng to hon in. Hiche pet don tah chun, Jigo apa chu hiche lai mun chu ahung lhung tan, hiti chun, in lam jon dingin, pa chu toh ache hon tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jing nikho ahin, student ho jong competition hi ahung um tan, hiche chun chapang ho chun, hiche Jigo agangpa Cheng chu aveuvin ahile, athao toh, akeng chom toh ahile. Chapang ho jong chun, Jigo koma chun, hiche nalhaipi ding pa ho ve temo, athao thao toh, akeng chom chom toh, nanop tei hon ding atin ahile. Jigo jong chun ave in ahile, agangpa jong chun, von aga sut kit in ahile, atuka chu, a-oi lang tah, achung lang tah in acheng kit in ahile. Hiche amu a chun ama jong akisong lel lheh jeng in, agangpa koma chun, Hegang, inop tei tei ding ahi tin, aseijin ahile. Hiche pet don tah chun, Jigo apa chu, hiche lai mun chu ahung phei tan. Cheng in jong Woojin amu phat na chun, Jigo koma chun, ahile boi, lungneo hih in, napa ahung tai, napa jaosah ta hite tin aseitan ahile. Hiche chun Jigo jong ahung nom tan, hiti chun competition jong ahung kipan tan, ahung kilhaitet tauvin ahi. Amaho jong ahung kilhaitet uvin ahile, amasa hi, round khat na hi, hiche chapang ho chu kilhaitet ahiuvin. Jigo jong chu alhai in ahile, khatpa akhel masang a chun, hiche amol choi chu ahung kilelha tan. Hiche mol alah kah a chun, hiche akilhaitetpi pa chun, akhel tan tan. Ama jong chu alhai lhai in, apa agape tan. Apa jong chun adel tan ahile, apa chu ha lhai theilou ahi jeh chun, ol tah in alhai in ahile. Jigo in jong apa chu ave in ahile, kei vang hi kanop tei tei ding ahitai tin agel tan. Alangkhat a apa jong chun, hiche amasanga lhaipa chu khel tei tei ding, hat tei tei ding ti ding chun, athanei sun sun chu ahin sendoh in, hiti chu speed thet in ahung lhai tan ahile. Hiche amasanga lhaipa chu ahin khel tan tan. Ama jong a line alhun masang, ahat ding koncha ahin, atha ahung bei in, alung ahung vai in, hiti chun tolsena in akinei tan. Koi helou in akijam tan ahi. Phat ache in ahile nilhah lang ahin, amani jong in lam jon dingin ache hon tan. Hitia ache phei pet hon a chun, Jigo chu thip behbuh in ache in ahile. Apa in jong Jigo koma chun, Boi, tuni nikho a kei jeh a inop hon chu, nalunggel nomlou hi chu na, atin ahile. Jigo in apa koma chun, Ahipoi hepa, kei chu katija man ahi e. Hiche a hat sanga, kahinkho in, nang komin kaum nom e tin, aseijin ahi. Jan ahung hitan, Woojin jong TV a chun, ajinu damlai a, alim ho chu TV a chun ave tan ahile. Ajinu lim amu a chun, alung ahel lheh jengin, angai lheh jengin ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah hin go ahung ju tan ahile, Jigo jong chu athanom lheh jengin, Jigo jong chun, kanu hi hung teitei ding ahi atin, apetpet na chun, railway station mun lang chu adel tho jengin ahile, apa chun ajahda man pon, apa chun jahda ding ati jongle, Jigo chun, penguin teni nucha thusim chu atahsan val jing jeh chun, ajam tho jengin, apa jong chun vaipho akikhuh in, anung nung chun adel phei in. Jigo hin, gajuh petna train ahung ahile, hicha chu kanu hung tei ding ahin, chule, hiche lai station a hi hung kinga tei ding ahi tia, atahsan jing jeh chun, ama jong chun, train station mun lang chu ajon phei in, amun alhun jong hin train chu ahung mong mong tapon. Train ahung lou phat na chun, ipi dinga train hung lou ham, kanu hi hung go tahtah lou ham atin, apa koma jong chun, he pa, kanu hi hung go lou ham tin adongin ahile, apa jong chun, hung ding ahi e boi, tuni hi go ajuh behseh lou jeh a hung lou ahinte tin aseiyin, in lang jona hin pui ding atin ahile, achapa chun, he pa, kei kahung lou ding ahi e, kanu ahung tokah seh a, kahin nga ding ahi e tin aseijin ahile, apa chun, tuni nikho hi go atam lou jeh a, go aha juh lou jeh a hung lou ahi e, jing lang tengle go ahat tengle hung ding ahi e, teng chule iche kit ding ahi e tin aseijin ahile, hiche chun Jigo jong chun apa chu ahin kipomsah in ahung phei lhon tan ahile, hiche a in lang hon jotna a tunnel khat, hiche molvi khat hi aumin, hiche lai sung aning langa chun mi khat numei khat hi ahin mu lhon tan ahi. Hiche amu phat na chun Wojin in jong koi ahi dem o tin alung agim lheh jengin, achapa vang chun, vedang he pa, kasei hilou ham, kanu hung de kati lou ham, kanu hung taho atin adel phei in, henu, henu atin alo vel jengin, Wojin jong chun adel phei in, amai chu ave in ahile, amai amu chun alung adong lheh jengin, akicha lheh jengin ahi. Ajeh chu amai chu Joya ajinu chu toh akilo lheh jengin, aman jong hitia ajinu banga amu phat na chun, hiche kajinu ham ahilou le koi ham atin, alungdon chu toh, atijat chu toh, hiti chun alunggel chu aboi lheh jengin, ahinla achapa vang chun anu tahtah ahisah in, henu, henu tin akouvin, hiche numeinu vang chun Jigo le apa chu koi ham ti jong chu ahepon, phat chesa chu ageldoh thei pon. Jigo chun numeinu koma chun, henu, in langin che uhite, seinom dohnom tampi kanei atin, hiti chun a in hon a chun apui lhon tan ahi. Amaho jong ache che uvin ahile, hetman lou kah ahin, in agalhung tauvin, in alhun uva hin, Jigo in jong anu ahung teng welcome abol gotna hiche drawing asem chu agaladoh in, welcome abol tan ahi. Apa in jong Jigo chu room khat sungin apuilut in, achapa koma chun, boi, hichu khu nanu toh akilou tauve atin ahile, Jigo in jong apa koma chun, he pa, akilou hilouvin, kanu ahi e atin ahile, apa in Jigo koma chun, boi, nanu ahi ahile, ipi dinga eihet lhon lou ham? Hiche penguin thusim chu alhem lhem ahi bouve, kisun thu ahi bouve. Nanu tahtah ahi ahile eihet lhon ding ahin, ahinla tuin eihe lhon tapoi. Penguin a anu chun acha chu ahi e tin aseijin ahile, achapa Jigo in jong apa koma chun, he pa, hiche chun lungkham hih in, hung um um hen lang hile jou tengle thil jouse ahin geldoh ding, ahin hetgam ding ahitai tin aseitan ahi. Phat chomkhat jou a chun, hiche numeinu chun, kei hi koi kahi a, hiche lai hi ipi ti kahung ham? Imacha kahethei tahih e atin ahile, Jigo in adonbut in, numeinu koma chun, lungneo hih in henu, nang chu phat masa gari accident a nathi ahin, tua hi nahung hindoh kit jeh a imacha nahet thei lou ahi. Tua hi kei le kapa in ol ol a thil phat chesa ho kahin seipeh lhon ding, chuteng le nahin hetdoh ding ahitai atin aseitan ahi. Jan ahung hitan, Wojin hi achom in ageh in, Jigo chun anu banga agel jing jeh chun akom in ageh in, jan khang hin Wojin jong chu alungthim val jing jeh chun ama chun, thilha ham ahilou le koi ham, mihem hilou ham atin, ahetchet theina ding chun room a chun alut in, hiti chun ahaina ho chu acheck tan ahile, mihem hai bang chu ahi kit in, alim chu ajinu toh akibahsah kit in, ajinu athisa hitia ahung kit ding chu atahsan pon, hijongle achapa in hiche penguin nu chate ni thusim atahsan val jing, anu hung ding atahsan val jing jeh chun, hitia anu bang bang ahung jeh chun aman jong, kachapa lungmonna ding ahipou le ahi jenge atin, hiche thu chu boipi lou ding ati tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, jingkah ahin, hiche numeinu jong chun Jigo chu akicheppi in, school a dingin jong ago in, ama lunggel a jong hin, Jigo hi kacha tahtah ham, ahilou le Wojin hi kaji ham ti hi alunggel hin aboipi in, iti phat masang ho gel ding ati vang chun, ageldoh thei mong mong pon, ama lunggel jong hi aboi lheh jengin ahi. Hitichun phat ache che in, Zoya in jong, hiche teni hi kaji kacha hinante atin, neocha cha tahsanna hi ahin neitan. Nilhah khat hi amahon jong an anekhom tauvin ahile, hitia an aneh pet uva chun, Jigu in apa koma chun, He pa, kanu in akhut tah a ahon kane nom tave atin ahile, apa chun, Kithip beh in chapang, nanu kisuh lou hu hon thei hih ve ta atin ahile, Jigu chun, Kaducha val jenge, kane nom val jenge atin ahile, alangkhat a Zoya chun imacha ahon thei pon, imacha ahon thei lou vanga chun, aman jong ahon lou jeh aum tapon, hitichun ache in, bel khat a hin thao asungin, thao asatna chun pasta ho alhah tan ahile, pasta ho chu ahung chomdoh doh tan. Hitia ahung chomdoh chun Woo-jin in jong thao ajon ding chu ahin hetan, alhai phei in, Zoya chu cover agabol tan ahile, hitia cover agabolna lama chun, ama chunga chun thao chun ahin jot kha tan. Hiche thao in ajotna lai chu Zoya chun lou anupeh in, Zoya in Woo-jin koma chun, Eini hi ipi ti ikhet thei hon ham chule, Jigu hi ipi ti hung peng ham, neiseipeh in atin ahile, Woo-jin in jong achesa phat ahin seitan, amani akichen hon masang, akikhet hon masang ahin, school khat hin ana kai hon in, class thakhat ana hi hon in, hiche classroom a chun Zoya hi lekha them pen class topper chu ana hi in, aban le, classroom uva umchan jeh them pen jong chu ana hi in, chule ama hi tuijap nom tah khat jong chu ana hi in ahi. Nikhat hi a classroom uva athah pen nu chun tui ajap nom jiji chun a school sunga swimming pool chun akichom lut tan ahile, hitia akichom lutna chun tui ajap thei lou jeh chun aban achal be thei tapon, athi jing dingin bou aum tan. Hichu Woo-jin chun ahin mudoh tan, amudoh doh chun ama jong akichom lut in numeinu chu agahuhdoh tan ahi. Hiche agahuhdoh nu hi koidang hilou, Zoya chu ana hi tan. Aman jong Zoya ahuhdoh jou a kon chun Zoya chu ahin deicha tan, guhthim in ahin lungset tan. Hitia alungset vanga chun, kama kona seidoh ding chu aseidoh ngam pon, action in kivetsah tho nante atin, ijat abol vanga chun, Zoya in don in jong ana nei pon, ana hetphah peh pon. Zoya hin akoma hin lekha khat hi ana kikoi jingin ahile, aman jong hiche lekha khu asim nom ahi ahile atin, ama lekha bangbang chu lekha umna mun hin agakilah tan, asunga um ho chu ipi ham, hiche ama hin ipi dei ham ti ho chu hetna hiting chule kihoupi doh ding ati chu ahin. Hiche abol kit vanga chun alap deh pon ahile ajona ahin, khat koma hin kithopina hi athum tan ahi. Hiche kithopina athumna pa hi koidang hilou, achapa in Hegang Hegang ati pa Cheng chu ahitan. Cheng kom chun aman jong, Cheng ahipoi, hiche Zoya khu kalungset lheh jengin, kadei lheh jengin, seila kasei ngam pon, ipi kabol vangin alap pon. Nangin neikithopi in atin kithopina athumin ahile, Cheng jong chun ahin kithopi chan. Ijat abol hon vanga chun ahung flop jeng hon tan ahile, ajona hin amani jong game tobang khat hi akichem hon tan. Hiche game a chun amanin jong Zoya in Woo-jin hi 98% in alungset in, Woo-jin in Zoya hi 9% a alungset danin ahin boldoh hon tan. Hiche aboldoh hon phat na chun Cheng in jong, apha e, apha e, tua hi akiche tai e. Zoya khun nalungset mongmong ahi e, che inlang, nalungsetna gasei le chun nahin sanpeh ding ahi jenge tin asol tan ahile. Hichea chun Woo-jin in, ipi kasei ding hitai mo atin ahile, aloipa Cheng chun, ipi nasei ding, hichong chu ken kaseipeh thu nangai ham atin, aloipa koma chun, tua nasei ding hi, che inlang Zoya komin, pen kana kipoh hai in, double pen nanei ahile khat neimansah in tin gathumin, hichea chun aman nahin bon ding, hichea kona chu love story nangni kikah chu hung kipan ding ahitai atin aseiyin asol tan ahile. Woo-jin jong chu ache in, Zoya koma chun, Zoya, pen kana kipoh hai in, double pen nanei ahile khat neimansah temo tin agathum tan ahile, Zoya chun, pen double kanei poi e, khat lele bou kanei e atin ahin pe tapon. Hitia ahin pe lou phat na chun Woo-jin jong ache kit in, aloipa Cheng koma chun, Zoya ahouna ho le aman ahin houna ho chu agasei kit tan ahile, Cheng in jong, hiti tah chun adei mongmong ahi ahile, jing nikho khu dancing class a hin, dancing a dinga khu na partner ding amaho nakilhen jing angai e tin asei tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, amahon jong class ahin la tauvin, hichea chu aman, Zoya chu partner dinga akilhen nom vanga chun, Zoya chu midang partner ana hi kha tan ahi. Hitichun amaho jong ahung lam tauvin ahile, hitia ahung lam uva chun, Woo-jin le partner nu akengse hon dan akitoh thei tapon. Alangkhat a Zoya le partner pa jong akengse dan hon akitoh thei tapon. Hitia akitoh thei lou phat na chun, amani chu partner ahung kilheng hon tan ahi. Hitia ahung lhen a chun, Woo-jin alungdei nu, alungset nu, alamkhompi nom nu toh ahung hitan. Hiche phat chun ama jong anervous lheh jengin, ati akithing jengin, hitichun ahung lam lhon tan ahile, anervous val jeh a chun ahung kisumo in, hiche adeichat nu Zoya keng chunga chun akeng chu ahin chon kha tan ahile, ama chun nendam atin, akun loi chelin, akeng chu asuhtheng peh in, ahung dingdoh kit in ahile, ahung dingdoh langa chun Zoya chu khatah hi alun atatpeh kit tan ahile, ana in thi ahung doh tan. Hiche phat chun Zoya chu alung ahangin, lunghang tah chun adalha tan ahi. Hiche nikho chun amani kikah a kilungsetna chu akichai tan, hitichun phat ache in, kum tampi ache jou ahin, nikhat hi Zoya jong hiche school a kona ahai ding nikho hi ahung hitan. Hiche nikho chun aman jong lekha khat ahin, hiche a classroom uva aloi gol jouse chu thil khat khat chu asutsah tan. Ajona hin ama jong Woo-jin kom ache in, lekha chu ape tan ahile, Woo-jin jong chun lekha chu inphem khat chu aga sun in, hitichun a pen chu lekha chun ajep in, a pen puma chun apeh tha tan ahi. Hichun scene ahung kikhel in, present in ahung che in, Zoya in jong Woo-jin koma chun, phat hichan ikihou lhon lou chu, ipi ti ihung kilungset doh thei lhon am atin, adong kit in ahile, Woo-jin in jong, hiche a nahai jou a kon chun, apam langin, ikimuto lhon in kahin hou jingin, atin hitichun, apam lang thu chu aman jong ahin seipeh kit tan ahi. Woo-jin in adeichat nu Zoya school ahai a kona chun, aman jong a phone number chu ahin hol lele in ahile, nikhat hi ahin mu tan. A phone number ahin kimu a kona chun, ama hin lhakhat le khat veivei hi phone call ana bol jin, hiche phone call ana bol jong chu Zoya hin phone call ahin pick a, hello ahin ti teng le, a-o ajah teng chule ama hin iti sei ding ham, a nervous, ati akithing jin, ahou ngam ji tapon, aban imacha asei be ngam ji tapon. Hello ahin ti teng chule a phone call ahin thapi jin, lhakhat jou teng chule khatvei hitichun ana bol jin ahile, kum ijat ache jou ham ahin, ama jong hin nilhah khat hi Zoya chu houdohna teitei na dingin aloi khat jong hi akipui in, hiche nilhah chun phone call abol in, ahin pick a chun, ama jong chun ahou ngam kit tapon, a phone call chu athat kit tan ahile, aloipa chun, kum hijat nahin boipi a, kamcheng khat jong nasei lou lai, nanop val jenge, tuni lhah a hi nasei lou ahile, ken phone bol ing kating, kasei jeng ding, kakihoupi jeng ding ahi, tin asei jin ahile, Woo-jin hin aloipan aga hou ding jong chu anom kit pon. Hiche chun aman jong ahou ngam lou sasa hiche nilhah chun, a-o ajah a chun, Zoya in koi ahi ahepai jengin, tuta ipi dinga nahin phone ham atin ahile, Woo-jin in jong Zoya kom chun alungsetna chu asei got tan. Hitia asei got laitah chun aman jong achom bele khat hi ahin kisei kha tan ahi. Hiche asei chu, kum masa laiya school nahai ding kona lekha neijihsah nauva pen kakoi den chu nanei nalai em, nakoi nalai em, lungset tah a nakoi nalai ahile neinung peh thei ding ham, tin asei tan ahile, Zoya in hiche ajah a chun, Vo henu Pathen, hiche pen thum ding kum hijat jouva phone nahin bol ham, henge kanei nalai a kapeh thei nahi, tin asei tan ahile, Woo-jin jong chu atha anom lheh jengin, hiche a chun Zoya in jong phone call chu athat paipai tan ahi. Zoya in phone call athat a chun Woo-jin chu atha anom lheh jengin, aloipa jong chun ipi asei ham atin adongin ahile, ama chun asei pon. Woo-jin chu Zoya chun khatvei nihvei, kam khat kam ni a akihoupi jong chule, mo kipah jeng chu ahin, hiti chun amani jong in lam jon dingin ache lhon tan ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Woo-jin jong smart thet in akisemin, hiti chun pink color, colorful thet khat hi, coat khat hi akeh in ache phei tan ahile, lampi a amu jouse chun angol toh kilou asah uvin, anuisat uvin, ama jong ache chen hiti chun Zoya toh ahung kimuto lhon tan ahi. Amani jong akimuto to lhon a chun, Zoya in Woo-jin kom a chun, kum hijat jouva hiche pen hin le thum kit in atin pen chu apeh in adalha kit got tan ahile, Woo-jin jong chun agel in ahile, tuni nikho a hi kalungsetna kaseidoh jing lou ahile, kei dingin chance aum tapoi e, atin, hiti chun Zoya kom chun ache in, ahou ngam lou sasa chun, Chado nai che da, aga ti tan ahile, Zoya chu ahung nom tan, hiti chun restaurant mun khat ache lhon in, chadon keu hilouvin neh ding ajat jat hi order abol in, hiti chun ane lhon tan. Ijat aneh doh lhon vang a chun, Woo-jin in ahou ngam lou jeh chun, ahou pat jeh chu ahe thei pon, hiti chun ane ne lhon in, chomkhat jou chun Woo-jin in jong, Zoya a school kai laiya akoma lekha ana koi jeh aman, hiche khu adei e, asim nom e tia aman achom ana kilah chu, hiche lekha chu table chunga hin ahin koidoh tan ahile, Zoya in jong Woo-jin koma chun, hitobang lekha chun sim ji ham atin ahile, Woo-jin chun, henge, kasim nge hiding ham, kasim a kasim nom e atin, dialogue ajat jat hi ajep in. Ama gel a hi, Zoya hin hitobang lekha akoma amu jeh na chu, ama hin asim nom ji ham atin, asunga kisun ho thil ho chu adong tan ahile, Joya in jong Woojin koma chun, hitobang lekha chu sim jong kasim ji pon, sim jong kasim nom poi atin ahin sei tan. Hitia ahin sei phat chun Woojin in jong Joya koma chun, ahile school kai laiya nakoma nakikoi ji chu nanga hilou le koiya ham atin adongin ahile. Hiti chu Joya chun, keiya ahipoi, kaloi ho a ahin, kaloi hon hiche laiya chu akoi jiu ahi tin asei tan ahile. Woojin chu akichai deh jengin ahi. Ajeh chu, ama lunggel a chu hiche lekha chu Joya a ahi ahile asunga thil tamtah pi chu aman jong ahet tei ding ahin, hiche a chu kihounopna dinga ama chun tamtah pi chu ana baihat, ana het chu ahin. Ahinla, midanga ana hi jeh chun aphat tamtah pi chu hiche lekha chun ana sumang tan ahi. Amanin jong an aneh chai hon a chun restaurant a kon chun ahung potdoh hon tan, in lam jon ding ahi hon tan. Hiche chun go jong ajoh in, bus angah hon tan ahile bus jong ahung tan. Bus ahung phat chun Joya chu bus chungin akaldoh tan, ache tan. Hitia bus ache phat a chun alunggel a, hiche alungsetna aseidoh lou jeh chun apo jou mong mong pon adel kit in, bus chung chun akaldoh in, Joya koma chun, kahin lungset behseh, school a kona kahin lungset ahitai. Neisanpeh thei ding ham atin, alungsetna chu aseilha jing tan ahile. Hiche chun Joya in jong alungsetna chu ahin sanpeh tan. Hiche pet don tah chun, bus conductor pa chun, bahar abei a mun gamla tah nache got ham atin, ahin kaiphei in, akailha tan ahi. Hichun scene ahung kikhel kit in, present in ahung che kit tan. Woojin jong chun Joya le achapa koma chun thusim bang hin aseipeh jengin ahile, achapa jong chun angainom lheh jengin ahi. Jing nikho hi ahung hitan, Jigo a classroom a chun aloi ho toh akihoulim uvin ahile, numei khat nu chun, go aju tengle ipi kati jiu ahidem tin ahin seitan ahile, khat ho chun kahepouve atitan ahile, hiche numei nu chun, go aju tengle na, kapa in gari asop ji ahin titan ahi. Phat ache chen ahile jan ahung hitan, jan ahin, hiche aloipa Cheng chun penguin von ahin kivon in, in a chun ahung tan ahile, Woojin in amu phat na chun insung chun alutsah nom tapon ahi. Ajeh chu insung alut na ahile hiche ajinu Joya chu amu ahile thilha hisah ding, atahsan lou ding chu tilouva, khosung mi jouse ahi, amu jouse koma aseidoh ding ahi jeh chun alutsah nom tapon ahile, ama chu ahung lut ko teitei in, aloipa Cheng chun, hiche Jigo anu ahung talou jeh a kei penguin lima kahung kisem a kahung ahi tin aseijin. Ahinlah khat tenin alutsah hon pon ahi. Ajeh chu alut kha ahile, ahin hetdoh kha ahile, mi jouse koma aseidoh ding ahi jeh chun alutsah hon pon. Amani pacha jengin jong Joya ahung kile kit hi koima komin asei hon pon, koima jong ahetsah hon pon. Cheng jong chu khat langa anodoh hon ahile, in khat lang kotna hung lut kit. Hitia chu hung lut, hung lut intin ajona chun insung hi ahung lut tan. Insung hung lut na chun achohlha jeng uvin ahile, Joya chun koi behseh ham tin room a kon chun ahung potdoh tan, kot ahin hongin ahile, hiche Cheng chu toh ahung kitoh hon tan. Cheng in jong Joya amu phat na chun alung adong lheh jengin akicha jengin tol a chun alhuh in, hiche teni pacha hi thilha toh cheng khom e tin aseijin. Akicha behseh jengin adingdoh in ajam tan ahi. Hitia ajam jou a chun Joya in, hichu koi ham atin, Woojin chu adong tan ahile, Woojin chun, kaloi ahi e, amin Cheng ahi tin aseijin. Ama chu nang na um hi kihetsah hen lang hile, mitin mitang koma aseidoh ding a kahetsah lou hitia chu kabol ahi tin aseijin ahi. Phat ache che in ahile, Joya jong hiche lai mun ahung umna hi asot thim lheh jeng tan. Phat sot thim tah ahung um phat ahin, Woojin jong hi aji bangin agel tan, Jigo jong acha bangin agelin, alangkhat a Woojin jong hin Joya hi aji bangin ahin gelin, kipah tah chun ahung cheng khom tauvin. Ahinlah Joya vang hitia aji acha banga agel, anopsah lheh jeng vang ahin, ajipa tahtah ham, acha tahtah ham ti hi hetchetna anei naipon ahi. Nikhat hi Woojin in jong Joya koma chun hiche natna aneipa chu aseipeh tan ahi. Keima hin thil gih kahadop ahilou ahile, kahalhai ahile, khohelou in kaum jin, thina chan gei kato jeng thei ahi atin, hiche natna aneipa chu aseipeh tan ahile, Joya in jong, hiche natna nanei chu hoiya kona hung kipan ham, ipi tin nahin nei pan ham tin adong tan ahile, Woojin jong chun anatna kipat dan chu aseipeh kit tan ahi. Hichan hin part 1 akichai tan, ajona chan ahin ve jouse nabonchauva chun kipah thu kahin seiyin, part 2 ahung kit tokah sin ana ngah jing uhite.